Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. Tsawra hkungga ai nu wa hpung sha jinghpaw yawng hkra hte ngwi pyaw kabu gara a lu ai nhtoi rai u ga. Karai Kasang a mungga hpe rau sha n-gun jawm la lu na matu, jawm myit na hkaw ahkang ni hpe lu la majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai hpaw anhte n-gun la lu na matu, chyum ga lahkawng hpe lata da ai, ndai lahkawng hpe e shawng hti mayu hku re. Kasa laika daw kaba 20, daw kaji 28 kaw na 31. Karai Kasang gaw shi a asai hte mari la ai Hpung hpe yu lahku na matu, Chyoi pra ai Wenyi nanhte hpe hpung up ni shatai manit dai majaw, nanhte gaw tinang a hkum dai hte sagu hpung ting hpe sadi sahka hte yu nga mu law. Ngai pru ai hpang, Hpung hpe matsan n dum ai, n hkru ai jahkyawn nanhte hta shang na ra ai, ngai chye nga nngai. Dai hta kaga, nanhte hta na mung, sape ni hpe lau la lu hkra shut ai hku tsun ai masha paw pru na ra ai. Dai re ai majaw, ngai nanhte mahkra hpe masum ning tup shani shana nsim nsa, myi prwi hte shadum jahprang da ai hpe dum nna a maja nga mu. 1 Korinhtu hpung masha ni hpe shagun dat ai laika, daw kaba 9, daw kaji 19 kaw na 27 htum hkra hpe matut na hti na nngai. Ngai gaw shing rai gade a ahkang npu ai mung n nga timung, malawng maga hpe lum la lu hkra yawng mayawng a mayam ngai tai nga nngai. Yuda ni hpe lum la lu hkra, Yuda ni hta e Yuda masha zawn ngai tai nga nngai. Ngai hkum tara npu e n nga timung, tara npu na ni hpe lum la lu hkra, tara npu na ni hta e tara npu e nga ai wa zawn ngai tai nga nngai. Ngai hkum Karai Kasang kaw tara kata ai wa n rai, Hkristu a tara npu e nga ai wa ngai rai nga nngai. Rai timung, tara kata ai ni hpe lum la lu hkra, tara kata ai ni hta e tara kata ai wa zawn ngai tai nga nngai. N-gun n ja ai ni hpe lum la lu hkra, n-gun n ja ai ni hta e n-gun n ja ai wa zawn ngai tai nga nngai. Nkau mi hpe lam langai ngai hte hkye hkrang la lu hkra, masha yawng mayawng hta lam yawng mayawng ngai hkan shatup nngai. Dai kabu gara shiga a akyu hta ngai mung lawm lu u ga, dai kabu gara shiga a jaw e ngai yawng mayawng hte hpe hkan galaw nngai. Gat shingjawng ai shara e yawng gat ma timung, marai langai wa sha dai kumhpa lu la nga ai, nanhte n chye nga myit ni? Shing rai, nanhte lu la hkra gat shingjawng nga mu. Shingjawng poi hta hkying hkat ai ni gaw lam shagu hta htang gam nga ma ai. Shanhte gaw hten byak chye janmau lu la hkra sharang ma ai. Anhte chyawm gaw hten byak n chye janmau lu la hkra sharang ga ai. Dai majaw, tuk shamak re ai zawn ngai gat nngai n rai, htwi hkat yang mung, nbung hpe ngai n htwi kau ai sha, masha kaga hpe tara hkaw ngut ai hpang, ngai hkum nan sum kau ai n hkrum u ga, nye a hkum hpe ngai htwi kau nna, dai hpe shagrit da we ai. Ga baw hku nna gaw, Grau Kaba ai Amu ngu ai anhte ginwang a 50 ning Jubli de sa wa ai ga baw hpe la da ai hku re. Grau kaba ai amu ngu ai hpe galaw ai shaloi, dai ni anhte kasa Pawlu a lam hpe anhte yu la nna, shakut shaja sa wa ra lam, ndai chyum ga hpe mahta na anhte jawm myit yu na matu rai malu ai. Karai Kasang shi a asai hte mari da sai nawku hpung hpe atsawm sha tsang lahku na matu, nanhte hpe Chyoi pra ai Wenyi hte hpung up shatai da manit dai. Dai re ai majaw, tinang a hkum hte ndai hpung hpe atsawm sha sadi sahka hte yu nga mu, nga na tsun da ai. Ndai gaw kasa Pawlu Ehpesu hpung masha ni hpe sharin shaga da ai mungga re ai hte maren, dai ni kamsham ai anhte Hkristan nawku hpung shagu hpe mung anhte hpe sadi jaw let kalang bai n-gun jaw nga ai, ngu ai hpe hkam la lu ai hku re. Hpa majaw tinang a hkum hte nan shanhte hpe tsang lahku ra a ta? Nkau mi gaw lit la da rai timung, tinang nan bungli ingam kaw n tsap ai kaga wa hpe sha amu ap da na, kasing sun de nga ai. Dai majaw, tinang a hkum hte tinang nan ndai Yesu a sai hte mari da sai nawku hpung hpe tsawm sha sadi sahka hte yu nga na matu tsun da ai lam rai nga mali ai. Dai re majaw, ndai hpung hpe sadi sahka hte yu nna, kasa Pawlu zawn anhte shakut shaja na matu ra kadawn nga ai lam hta e, Karai Kasang a amu magam bungli, dai ni anhte hka sung ai de sit sa wa ga, ngu nna tsun matsun da ai hte maren, hka sung ai de sit lu nna, grau kaba amu galaw lu na matu gaw, kasa Pawlu galaw ai magam bungli ni hpe anhte galaw sa wa ra nga ga ai, ngu ai lam hpe chye lu ai. Kasa Pawlu shi tsun ai, shi pru mat jang, ndai hpung hpe n tsaw ra ai, kashun kashe rai na, mayu kau mayu ai, jahkyawn pru wa na re, dai majaw sadi mu. Dai hta shang ga na, nanhte kaw na pyi naw, ndai sape ni hpe gunglau la lu hkra, shut ai hku na sharin shaga masha pru wa na ra ai, nga nna shi sadi jaw da ai. Ndai gaw, dai ni anhte grau kaba ai magam bungli galaw sa wa shaloi, anhte hpe dingbai dingna jaw nga ai, dingbai dingna byin shangun mayu ai lam ni rai nga majaw, ndai hpe maja nna, Karai Kasang a amu ingam hpe sadi let, maja let, shi a mungga hte htep rai nna galaw na matu, anhte hpe lajin da ai re. 1 Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 9, daw kaji 19 kaw na, matut na tsun da ai kaw, kasa Pawlu shi nan galaw dan ai bungli, kasi ningli madun da sai ndai hpe dai ni anhte yu la nna, hkan sa nna, anhte galaw ra ai grau kaba ai amu hpe galaw ga, ngu nna ga saw mayu hku re. Shi galaw ai lam gaw hpa baw re ai ta? Yawng mayawng hpe lum la lu hkra, yawng mayawng a mayam ngai tai nngai, nga nna shi tsun da ai. Kaja wa mayam bungli hpe shagrit shanem let shi galaw lai wa sai. Yuda ni hpe lum la lu hkra, Yuda ni hta Yuda masha zawn ngai tai nga nngai, nga. Shi nan Yuda ni a kata gaw, Yuda masha langai mi zawn rai na, shi shang pra nna, shi a magam bungli hpe Yuda ni hpe hkaw tsun let, Karai Kasang a mungga sharin ya ai lam hpe shi galaw ai. Bai na, shi a hkum nan, tara npu kaw e n nga ai zawn zawn rai timung, tara npu kaw n nga ai masha ni hpe hkye la lu hkra rai na matu, dai tara npu kaw nga ai masha ni hte rau kayau kaya rai na, shi gaw tara npu kaw e nga taw nga ai ni a kata de tsim shang nna, dai ni hpe lau la lu hkra, shi shanhte hte kanawn mazum ai magam bungli hpe shi galaw lai wa sai. Bai nna, shi a hkum nan Karai Kasang kaw na tara kata ai wa n re, Yesu Hkristu a tara kata kaw e shi nga ai wa re. Ngai nan Yesu Hkristu a tara npu kaw e nga ai wa rai nga nngai, rai timung, tara kata ai ni hpe lum la lu hkra, tara kata ai ni hta e tara kata ai wa zawn rai na nga nga nngai. Tara npu kaw nga ai Yuda masha ni jep ai tara hpe bai jat la nna, shanhte gaw hkan sa nna shadik shatup nna lit di taw nga ai. Shi a shawng na, Shawlu asak hkrung lam hta shi dai hpe galaw lai wa sai. Ya mung shi de a kata kaw e rawng ai ni hpe bai lu lau la hkra, shi shanhte a kata kaw sha tsim shang nna shi galaw ai lam hpe shi tsun da ai. Bai nna, n-gun n ja ai ni hpe lum la lu hkra, n-gun n ja ai ni hta e n-gun n ja ai wa zawn ngai tai nngai. 6 kaw gaw, nkau mi hpe lam langai ngai hte hkye hkrang la lu hkra, masha yawng mayawng hta lam yawng mayawng hpe ngai shatup ngut se ai, nga na shi tsun da ai lam hpe mu lu re. Ya shi ndai lam kaba kru hpe shi galaw nna, Karai Kasang a magam bungli hpe shi a kasa prat hta e, grai dam lada hku na, grai awng dang ai hku na galaw la lai wa lu sai. Tsun mayu ai gaw, tsa ya ni, chyaru ya ni, nang hpam amyu myu hpe hkrum sha na, tsinyam kata kaw rawng nga ai, tara kata ai masha ni, tara kata kaw shachyup da hkrum nga ai ni hpe lau la lu na matu, lum la lu na matu gaw, shanhte hte rau rai na nga ra, pra ra hpe tsun ai. Tsa ya tai nang mat na matu n re, ndai hpe anhte sadi na, shanhte hpe tsawra ai hte, shanhte kata kaw rawng nna, kanawn mazum nna, shanhte hpe, shanhte hta ra ai wenyi nshat, Karai Kasang a mungdan lam, Madu Yesu Hkristu a si ai kaw na bai hkrung rawt ai lam ni hpe tsun dan hkai dan nna, shanhte hpe Madu Yesu Hkristu a tara de mahtang hkye hkrang la ai lam hta e shang lawm lu na matu, shi ndai hpe tsun shakut shaja lai wa sai lam hpe tsun da ai mungga rai made ai. Hpang jahtum hku na shi tsun ai gaw, dai kabu gara ai shiga a akyu kaw ngai lawm lu hkra, dai kabu gara ai shiga a jaw ai yawng mayawng hpe ngai hkan galaw ngut ne ai, nga gaja wa nan shi galaw ngut ai. Dai majaw yawng mayawng a kasi ningli hpe e shi tai lu sai, yawng mayawng a ningli tai ni ai, nga na shi gwi gwi sha tsun ngut lai wa sai lam hpe mu lu ai. Gat shingjawng ai wa, kumhpa, yawng gaw gat ai rai tim, kumhpa gaw marai langai sha lu ai. Dai majaw, dai langai sha mai lu ai baw, kumhpa hpe lu la hkra nanhte ma shingjawng nga mu, nga na shi tsun da. Dai hta sha n-ga na, gat shingjawng ai ni a myit mada ai lam, yaw shada ai lam, shanhte ra sharawng ai lam gaw, nambat lu na matu shanhte grai shakut ai, grai n-gun dat ai, salu salat hte rai na shanhte gaw shakut ai. Rai tim, shanhte a shakut shaja ai lam gaw hkyen byak mat ai baw, Janmau a matu sha shanhte sharang ma ai, nga na bai tsun da ai hpe, matut na bai myit yu na matu, kasa Pawlu hte shi a mungga hkaw tsun ai magam gun manang ni gaw, hten byak n chye ai, htani htana Janmau hpe lu la hkra sharang ga ai, nga na tsun da ai lam hpe, dai ni anhte ma sharin la na lam, kalang bai n-gun la na matu, ndai shara kaw na tsun ginlen dat ai hku re ai. Hpang jahtum ngu ai kaw e, dai ni anhte hka sung ai de sit nna grau kaba ai amu hpe galaw gun hpai lu na matu gaw, kasa Pawlu galaw ai magam amu yingam lam hta anhte gaw hkringhtawng shachyaw la na, Madu Yesu Hkristu matsun ai hte maren madat mara na, kamsham ai hte shachyen shaja ra nga ai, ngu ai lam hpe langai kaw e hkam la lu hku re. Hka sung ai de sit na grau kaba ai amu galaw lu na matu gaw, tuk shamak n mai rai ai, ngu ai lam hpe mung kasa Pawlu kaw na sharin la lu ai. Hten byak chye ai lam hpe lu na matu shakut taw nga n re sha, hten byak n chye ai Janmau hpe lu la lu na matu, bandung hpe tawn da na, bandung de du hkra gat shadu ai, shingjawng poi shang ai wa zawn, dai ni anhte aja wa shachyen shaja ra nga ai, ngu ai lam hpe e sharin la lu ai. Bai nna, kasa Pawlu a sasana magam bungli galaw lam hta shi n-gun grai dat ai, n-gun kaba dat nna shi ndai sasana bungli hpe galaw re. Dai ni anhte a magam gun ai ni, hpung masha tai ai, Hkristan tai ai ni a asak hkrung lam hpe yu dat yu shaloi, lagawn ai, n-gun n kam dat ai, salat n kam shapraw ai, ndai zawn re lam gaw, anhte hpe grau kaba bungli lu galaw na matu dingbai dingna jaw ai lam re. Hpang de bai gang htingnut ai shangun ai lam re. Dai majaw, anhte a salat n kam shapraw ai, myit n-gun n kam dat, atsam n kam shaw ai, ndai lam mahkra shagawm kau nna, grau nna Karai Kasang anhte hpe jaw da ai atsam marai, hpaji ni, makam masham ni mahkra hpe shaw shapraw nna, anhte grau kaba ai bungli hpe galaw na matu ra nga ga ai, ngu na ndai mungga hpe e ginlen ai. Anhte a magrau grang ai makam masham hte kumhpa hpe lu la hkra myit mada na, gat shingjawng ai wa ngan wa zawn, shingjawng poi shang ai wa zawn, hten byak n chye htani htana asak hpe, Janmau hpe lu gup la lu hkra, myit n den shaja nna, n-gun dat ting let, anhte a amu magam bungli hpe hka sung ai de sit na, grau kaba amu hpe galaw sa wa ga, Karai Kasang jaw ya atsam marai kaba hpe dat nna, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ga, ngu nna ndai mungga hpe e gan kachyan let n-gun woi la lam rai made ai. Chyeju kaba sai yawng hka hte hpe Karai Kasang matut na shaman chyeju jaw ya u ga.